taubat. Taubatnya kepada Allah disaksikan oleh aulianya, kekasihnya, utusannya, baginda Rasul Muhammad SAW dengan dua metode yang disampaikan dalam munajat. Dua metode yang disampaikan dalam munajat itu dalam rangka taubat kepada Allah, intinya adalah ziarah. Ziarah itu artinya berkunjung. Ziarah ada ziarah zahir, ada ziarah batin. Ziarah zahirnya jasad berangkat ke tempat-tempat yang menjadikan makbaroh keberkahan, tempat-tempat orang yang soleh, terutama tempat-tempat yang disebut dengan hujrah syarifah. Nah, disitulah dijadikan media sebagai saksi atas munajatnya kepada Allah supaya cepat ama Allah diterima dan dikabulkan. Apa isi munajatnya dalam ziarah zahir? Dzunubi kamaujil bahri bal hiya aktsaru kamislil jibari samni bal hiya akbar walakinnal karimi idza afajanahum minal buudi bal hiya asghar. Ya Allah, dosaku sebesar gunung, bahkan lebih besar, lebih tinggi dosaku ketimbang gunung itu. Sebanyak buih di tengah laut, busa di tengah laut, gulungan ombak yang begitu tinggi, lebih besar dosaku, lebih banyak daripada buih yang ada di lautan. Namun ketika datang rahmatmu ya Allah, membawa pengampunan, maka aku akan ringan seringan sayapnya. Jadi kalau rahmat Allah udah turun memberikan ampunannya, ringan urang hampang karena ngalaksanakeun ibadah. Sekarang tinggal pertanyakan dalam diri kita, apakah kita sudah merasakan ringan dalam ibadah atau sebaliknya? Apakah kita sudah merasakan getol karena ibadah atau ngedul karena ibadah? Lamun jawaban anak encan jeung ngedul berarti urang teh euy tanpa tidak kita sadari rahmat jeung magfirah Allah encan nepi ka urang. Sabab masih kene banyak muatan dina jadi berat teh arek diusulkeun teh. Sekelas aulia Allah, Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir ngadeuheus ka Allah di makbarohna di hujrah syarifana Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngaku dosa, ngaku ahli maksiat. Nah ai urang kakarak apa la ilaha illallah tilu poe geus asa aing pangdikirna. Leumpang ngagaya bagus tasbih nu hiji 65 teu kagok make sagede-gede kalapa bisikin. Wah. Saha eta aing teh orang teh tobat. Dalam tobat dina munajat teh aku heula urang teh ahli maksiat, paling banyak dosa, jauh kepada Allah. Eta Tuhan saya nepikeun ka kitu, padahal sudah masuk, sudah dikasih oleh Allah tingkat nage ke sultan, aulia, imam, ulama, kutbur roban, wagosi somadan, muhyiddin. Naon deui? Qaddasallahu sirra nurani. Masyaallah. Di hadapan makbaroh di hujrah syarifah baginda Rasul menyebutkan apa? Ahli maksiat, banyak dosa ya Allah. Seandainya rahmatmu turun membawakan ampunan kepadaku, maka aku akan ringan seringan sayapnya. Ziarah zahir kudu kitu urang mah entong urang datang. Saya kalau ziarah zahir badana we di Suryalaya, ruhna mah di Jakarta. Komo begitu dalam perjalanan san nepi tring aya WA, posisi di mana besok kira-kira bisa enggak nih malam ngisi di anu ada acara ini atau ini kumaha nepi ge san geus kieu atawa kieu yang ditunggu-tunggu, yang diharap-harap, ya, yang dijadikan cita-cita untuk menyelesaikan permasalahan urusan finansial, datang begitu berangkat tadi itu rek jalan can ge nepi di tol kene paling di KM 18 cri
Bos, posisi di mana? Bisa nggak kita ketemu besok untuk menyelesaikan urusan tender yang kemarin? Lumayan nih bos, sekian M. Wah, buat balik deh ya tak. Diputar setir teh. Ayak gitu nah. Atau geus nepi, tidak ada gangguan, WA parem, HP parem, oh pokoknya mah. Begitu masuk di puncak Suryalaya, begitu mau ziarah, aya dewa. Tu lintasan datang takkan pernah henti. Dari mana sumbernya? Secara dohir dari otak belakang kita. Otak besar itu ditakdirkan oleh Allah, tugasnya itu terus menyampaikan, menyuplai bayangan-bayangan, lintasan-lintasan yang masuk ke dalam diri kita. Ya, memang udah kudrohnya begitu. Kita punya otak di kepala kan dua, yang belakang besar, ada yang kecil. Nah, otak besar itu yang selalu nyuplai apapun bentuknya, apalagi yang sifatnya menjadi cita-cita dan tujuan yang origin. Aduh, majelis gue senang tung sih, beres nih cor maya cinta. Candi pelester, anggaran anak gue mepet, gue mahi mau ayo cinta. Tamah. Kerja roh ibarat buru-buru, ayang buru-buru, anggus kerja roh. Kerja roh kerdikil, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aduh, kira-kira sakol mahi itu nya semen di pasir sih. Semen 10 sak asup mahi mau ayo. La ilallah. Coba keramik yang dikirim kumahanya. Geus moal majelis teh. Geus macam-macam. Terus. Makanya banyak metode, banyak cara, banyak solusi, banyak penyelesaian yang sudah disiapkan oleh pangarsa Abah, oleh Hadratus Syekh Ahmad Sohibul Wafat Tajul Arifin bin Syekh Abdullah Barak bin Nur Muhammad melalui metode zikir di dalam 4 perangkat. Zikir jahar, zikir khafi itu namanya harian, khataman mingguan, bulanan. Manakib sekarang seperti saat ini terutama ada di khidmat amaliyah, tangjilur rahmah wa tangjilul barakah. Di nama amaliyah manakib mata khusyuk tawadhu, tidak ada kegiatan lain selain menyibukkan kalbu kita zikir khafi, cantelkeun kana ruh pangarsa guru untuk membimbing kita kepada Allah. Nanti semua penyelesaian masalah, semua solusi yang akan kita hadapi, Allah lebih tahu mana yang origin, mana yang bisa dipending. Kita dalam bahasa nafsu nu origin, iya misalnya. Tapi ada lagi yang Allah lebih paham, lebih tahu, yang lebih origin, bukan itu yang lebih didahulukan. Orang pun kadang-kadang ngaheulakeun takdir teh nih asa. Jadi Allah teh diatur ku urang. Gusti nu ieu heula cenah. Sok dina munajat oge nya. Beres salat duha. Allahumma in kana rizqi bis sama'i fa anzilhu wa in kana fil ardi fa akhrijhu wa in kana ba'idan fa qaribu bi haqqi duhaika wa bahaika wa jamalika wa quwwatika wa qudratika. Sigana urang ngatur Allah itu. Tapi memang sudah disetting seperti itu, bakat tingkunya anak Allah ka manusia. Dan memang itu adalah keinginan Allah, ud'uni astajib lakum, eta istajib doana ya Allah, istajib geus puguh doa maneh teh ku urang tara ditolak diijabah. Ngan maneh mah teu apal poin mana nu urgent nu diijabah ku urang cek Allah teh kitu. Makanya kita jangan pernah menyalahkan, berputus asa, apalagi berprasangka tidak baik kepada kudroh dan iradah Allah. Itu biasanya hawa nafsu yang mendominasi. Bahasa-bahasa nafsu itu begitu. Nah, cing teh urang geus khotaman geus tamriado ka mama uku geus beres sekian poe we. Kieu keneh wae. Biasana nu komen kitu saha cing? Nafsu. Netizen teh. Padahal sebenarnya ya, di hadapan Allah dari upaya dan usaha ibadah untuk muraqabah itu sudah sedikit demi sedikit kita dapatkan. Contoh ketebalan hijab antara kita dengan Allah 100 meter.
Itu hijabnya sampai 100 meter. Kusabab kurang riyado latihan. Air riyado teh bahasa sederhananya itu adalah pembiasaan diri supaya sinkron dengan ruh dan akal karena kudroh dan iroda Allah. Pembiasaan. So 40 poe saminggu 2 minggu itu bukan batasan ending waktu untuk melaksanakan riyadhah, bukan. Guru tahu kita mampu sampai segitu, setelah itu selesai nanti karena udah biasa begitu terus ke bawah, bangun malam terus mandi tobat, beres mandi tobat terus wudu, segala wudu selesai terus saya ngelaksanakan sholat, dikir beres dikir khotaman sampai dengan menjelang subuh. Wah iya budak bakat tingku teas, bakat tingku heras, bakat tingku liat, berarti kudu 40 poe iya ngagembleng. Si mah geningan bager budakna ya. Katempona lain katempona ku panon urang, lain beda penglihatan seorang mursyid dengan penglihatan sekelas kita mah beda. Bukan ainul bashar lagi, geus ainul basor. Sekelas aulia menempo ka murid teh. Oh sih kapasitasnya mah can bisa dibere salak bere cau lah. Oh sih mah teu bisa ya dibere doma. Saya cenah nauk we hayamna, naukna we geus tah. Yang mestinya di catatan di sana dia harus A misalnya, nggak boleh diganti dengan yang lain. Itu yang akan membackup, yang akan menutupi dan menyempurnakan ya mereka yang sudah lebur bersama dengan Allah. Tapi jangan dijadikan bahan legek di gitu. Jadikan bahan dongengan. Nah, hanya cek teh euy urang mah seperti sharing tapi padahal erek menunjukkan kemampuan dalam diri urusan riyadhah misalnya gitu. Maneh geus can beres mandi beres sabaraha poe we 40 poe, nah hanya aya urang cing teh karak sapoe 2 poe teh 5 poe pas kana poena gagal batal begitu laporan geus cukup. Ih hebat amat maneh bisa kitu ah. Geus pokona mah kitu we urang mah. Siga seperti sharing tetapi ada bibit-bibit eta nu bakal nyebabkeun ngagejeli gitu ya. Eta yang menjadikan beban, yang menjadikan muatan dalam diri hese diusulkan ku mursyid. Geus puguh ku mursyid geus rek diangkat itu teh darajatna. Digejeretkeun ku manehna sorangan dihareupeun batur. Artinya hal-hal yang memang sudah terbuka dalam diri urusan mukasyafah eta teh ulah dibuka diumbar ka batur. Tos we bahasa Bah Yusuf potong diomong-omong tuh geus we tos. Kadang instruksi dari beliau mah mun teu bahasana teh tos, kadang nutupna sayyiduna, lain nutup dikir jahar bisi kamalina sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam disayyidunakeun diserenkeun ka bagindana Nabi serahkeun ka Rasulullah. Ngabeh naon, ngabeh teh jadi hijab. Geus puguh hijabna tunnel. Udah terkikis sedikit demi sedikit berkurang. Dari 100 meter udah tinggal 20 meter lagi. Udah capek, udah jatuh, udah pakai linggis, pakai garpu, pakai beko, pakai alat berat, tinggal 20 cm lagi. Udah nggak kuat ngajiprot, udah nggak ada tenaga lagi udah. Yang 20 cm tinggal digini aja sama Allah dari sebelah tep burak tapi gini mana hayat ka dieu tah arek mah kitu sok atuh cing nyaan dikir nyaan dikir teh lain nyaan dikirku ya pertama memang pingin hasil maksud teh sebagai daya tarik nggak apa-apa karena memang tahapan kita di situ. Pan aya mubtadi teh ya nepikeun ka murad terus kana mursyid terus kana wah tingkatan anu ngaran urang makan murid tina kata iroda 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 teh bahwa muridun lah masih kene loba ka hayang wajar we murid mah masih kene loba ka hayang ieu hayang itu daek dikir daek pangna naon hayang bisa ieu euy daek riyadhah daek hayang naon euy hayang beres hutang kan bae da memang murid masih kene iradah teh yang banyak keinginan tapi kalau sudah murad yang dikehendaki murad teh jelema nu geus dikehendaki oleh Allah
jadi walina teh geus teu kudu capek gawe teh geus teu kudu da memang di lauhil mahfuz geus ditakdirkeun manehna jadi walinya jadi we. Sanajan walina gitu wali anu rada muncul dina akal sehatna mah kitu rada ketempona teh teu eta kitu teu manusiawi misalna casingna tapi itu nama geus nepi eta teh murad lain halna dengan murid mah tina iradah masih kene jadi berangkatnya itu dari iradah dari sebuah keinginan salat naon tasbih diriadohan duha diri adohan Bani Hasim diri adohan hayang naon hayang taun sok we dar guru mah apa di ijazahan hasil maksud datang deui laporan alhamdulillah kieu syukur cenah sok sing bisa ngabawa nah tah kitu nu berat teh kadituna teh pan kadang-kadang hasil maksud teh abong-abong diwiri geus beres iyalah teu kudu diwiri deui padahal riyadhah itu artinya adalah pembiasaan latihan diri supaya nyaman ibadah ringan karena ibadah. Bapak ibu duduk dari maghrib sampai sekarang jam berapa jam 11 atau setengah 11 itu riyadhah membiasakan kalau enggak karena karomah mursyid kekuatan karomah guru buat ting moal kuat boro-boro nepikeun ka jam sabti yeuh maghrib tadi ge meureun geus teu kuateun. Makanya beda majelis manaqib majelis zikir majelis utama. Ada campur tangan dari kekuatan para aulia Allah aya karomahan. Jadi jangan dirasa biasa, jangan dirasa geus biasa manaqib balik kayak gitu. Kade awas ulah tah. Ulah sembarangan. Niat berangkat manaqib ke mana kasih anu tong aya mindset naon geus berangkat. Slek yuk der we ibadah geus. Coba Bapak Ibu sekalian rahimahullah ketika kita berangkat haji atau umroh apalagi yang baru pertama kali berangkat wow begitu nyampe gimana wih geningan kieu nya Ka'bah teh sarua di TV kotak di pas haji getol ibadah sapoe lebih sering di Masjidil Haram atau Masjid Nabawi ketimbang di hotel sapoe dua poe kapti lu poena geus mulai ngaliri kana toko milihan gamis sebab ada requestan kadenya kayak di ditu urang pesen gamis mah teu ada 4 poe 5 poe geus mulai tah minangna teh di mana di 2 tempat hotel jeung pasar seselfian foto ya sigana pengalaman pribadi da emang heueuh urang teh eta itu yang jadi pendatang ke sana cuman hanya waktu 9 hari dengan perjalanan bagaimana yang tinggal atau mukimin di sana kan gitu kalau yang mukimin di sana kan geus biasa ningali Ka'bah geus biasa ningali Masjid Nabawi biasa memang pada saat datang waktu sholat tutup toko semua tapi sholatnya apakah mereka semua ke Masjidil Haram yang di Mekah ataukah mereka semua ke Masjid Nabawi yang di Madinah? Tidak. Tutup ya tokona salat ngampar saja ada di harapan toko. Saya malah cek cenah pernah keberangan salat teh. Anu lompatan Pak kalau di Masjidil Haram itu di King Abdul Aziz pintu gerbang King Abdul Aziz itu kan gerbang utama masuk ke Masjidil Haram 15 menit sebelum adzan udah ditutup Pak. Ditutup terus dikasih pakai pembatas jalan tening yang dari plastik warna merah nggak bisa jadi sholat nanti di pelataran di jalan di parkiran eta ngerasa rugi biasa nu sapoe 2 PT nyok ieu maing moal balik ke hotel geus di dieu sare hareupeun Ka'bah atuh kalayak batur terus saya begitu lari terbirit-birit ngelihat yang pada toko bener tutup ret ada yang udah gelar di situ meres rapi di depan toko nanti kieu kenapa karena memang mereka sudah biasa sudah seperti halnya kita yang tinggal di taman rekreasi taman mini atau Ragunan misalnya dan geus biasa ningali monyet di bawah gitu mah gitu juga robah ningali monyet gitu
Angin dah gitu-gitu kene monyet ada. Ningali naon mau asal wah gitu. Geus biasa teh apa? Jadi karena udah biasa akhirnya dianggap remeh, dianggap biasa. Nah eta nu bahaya. Ek mana kieu geus biasa mana kieu didinya paling kieu. Ulah eta ulah kade. Ulah. Darwe geus mindsetna naon tutup. Sayyidina gitu. Haturkan kepada guru agung. Tobitoh. Itu proses muraqabah. Di bulan sekarang aja. Dengan ziarah dohir, ziarah batinnya. Nah, kuutus ruhku sebagai pengganti diri. Ulurkan kini tanganmu kasih, kan ku kecup sepuas hati untuk terima syafaat kekasih. Berarti ngutuskeun ruh urang teh, hadrohna ruh urang teh kepada mereka orang-orang yang suci, orang-orang yang mulia. Lain urang ngahadrohkeun maneh. Beliau-beliau bukan. Sekelas apa kita menghadrohkan? Si Abdul Qadir hadir Rasulullah. Aduh, capek. Nah, naonan kita bisa menghadirkan Rasul, menghadirkan si Abdul Qadir. Jadi kutus ruku, ruh orang datang, ngejemput, melayani, jadi pelayan, menjadi khadim. Ulurkan kini tanganmu kasih, wasilah ngaranna untuk terima syafaat kekasih. Setelah mendapatkan wasilah, dengan ruh kita menjemput ruh para aulia Allah anu disebut robito tawajuh teh ya, maka akan datang yang namanya syafaat. Jadi kunci syafaat datang teh eta, hadrohkan ruh urang, sambungkeun kepada siapa yang menjadikan wasilah. Ulurkan kini tanganmu kasih. Ngulurkeun tangan, Rasul mengulurkan tangannya, dicium ketua saya wasilah. Kukitu datang syafaat Rasul. Ih, kuncina luar biasa. Mata tadi ku kori dibacakeun didinya. Tah, kunci besar muraqabah salah satu diantaranya dalam Al-Quran. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ieu teh dina surat Ali Imran ayat kasabaraha tadi teh? Ali Imran ayat ke-133. Nah, wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wal jannatin arduha samawati wal ardi muttaqin. Menyegerakan diri menuju jalan pengampunan Allah. Nanti riwetnya Allah sediakan jannah yang luasnya seluas bumi dan buat siapa? Uiddat lil muttaqin, diperuntukkan buat mereka-mereka yang bertakwa. Pertanyaannya, siapakah orang yang bertakwa itu, atau apa sih kriteria orang yang bertakwa itu? Kriteria orang yang bertakwa adalah ada dua bagian. Yang pertama kriteria orang yang bertakwa secara zahir, yang kedua kriteria orang yang bertakwa secara batin. Kriteria orang yang bertakwa secara zahir, penampakannya adalah atau tajalinya dari Allah adalah alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhibina al ghaidha wal 'afina 'anil nas. Eta mah ending nama wallahu yuhibbul muhsinin, eta mah rewardnya. Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Yang pertama kriteria orang yang bertakwa secara zahir adalah diberikan kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mau berbagi, mau bersedekah, ada toleransi, ada peduli kepada sesama, baik dalam keadaan lapang maupun Kalau orang punya kelapangan rezeki, sedekah wajar, kaget urang mah. Ningali nempo pamuhid, sedekah jang majelis urang di Jakarta 500 miliar, tereuwas urang mah. Biasa we, aya kapasitasna di dinya. Yang luar biasa Abah Yusuf. Tar cenah abi miluan yeuh kanggo naon, kanggo semen 10M misalna gitu. Wah nu kieu.
Artinya bukan sedekah finansial saja. Intina ma fisaroi wal daroi itu adalah peduli kepada sesama. Punya peduli, makanya pangresa Abah begitu bijaknya, begitu arifnya beliau menyikapi ayat ini, tidak hanya diarahkan kepada sedekah, tetapi diarahkan kepada kepedulian atas sesama. Di mana? Di majelis doa sebelum manakib. Itu wadahnya. Bisarai wa darai itu wadahnya ada di majelis doa sebelum, itu namanya majelis peduli. Kita mendoakan orang yang sakit, balasannya kita akan diberikan sehat oleh Allah. Kita mendoakan orang supaya diberikan solusi jalan keluar dalam persoalannya, kita akan mendapatkan kemudahan dari Allah. Mata tong sok pelit-pelit amat nyebutkeun amin ngadoakeun batur, eta teh efek imbas baliknya kepada kita. Doa itu feedbacknya balik kepada kita. Ya Allah, ya Rasulullah, jumbarkan rizki na Pak Erlangga, ya Allah. Amin. Gampangkan urusan Pak Erlangga, ya Allah. Amin. Sehatkan keluarga putra dan putrinya, ya Allah. Amin. Sing bagerkeun hate jeung kolbuna, ya Allah. Amin. Eta teh begitu urang nyebutkeun amin teh ka urang ongko ka Pak Ed ge asuh disaksikeun ku para malaikat jeung aulia. Di mana eta posisinya? Kotaman atau manakib? Di majelis manakib sebelum masuk ke khidmat amalia. Urang ngadoakeun, baik kita sama-sama bacakan suratul Fatihah untuk mereka-mereka yang sedang dalam keadaan sakit. Sakit dohir, sakit batin, sakit ruhani, sakit jismani, sakit rumah tangganya, sakit urusan dunianya, sakit usahanya, apapun bentuk penyakitnya kita doakan. Semoga oleh Allah Subhanahu wa taala dikembalikan dengan kesehatan seperti sebelum. Amin. Ditambah di Allah ya syafi'ul amr, bismillahirrahmanirrahim, bismillah. Efeknya ke kita akan diberikan kesehatan. Yang tadinya ada catatan kita bakal sakit parah, kejadian, tapi itu parah-parah amat, diberi pilek doang. Arek mah gitu. Kudu rajin ngadoakeun batur. Imah dina majelis doa sibuk karena nyawa HP pas uing. Boro-boro nyebutkan amin. Teu ngaran urang tadi sebut. Tapi begitu disebutkan ngaranna, semoga Pak Edi jumbar rizkina, amin. Ngaranna disebut misalnya. Itu. Itu majelis doa, majelis peduli. Wal kadzibina al ghaidha, menahan marah. Ya, menahan marah artinya mengendalikan hawa nafsu, meminimalisir hal-hal yang selain Allah dalam hawa nafsunya. Wal kadzibina al ghaidha yang berkaitan dengan nafsu amarah. Dikondisikan bisa sih orang amuk-amukan, bisa we eta mun dicepol ku urang sakali nyepol geus paeh bisa, tapi ditahan ku urang tah eta hade eta ciri orang takwa secara dohir. Kata Pak Erlangga, gua bukan yang nggak bisa gua ngelawan, cuman gua mah malu aja, takut viral. Ditahan ku heulna teh, bakat teuing nahan ka heul nepikeun ka teu sadar, ngopi geus 3 bekong. Udah Pak R, sekarang mah udah ngopi belum? Nyeduh kopi, sundut rokok, udah bikin kopi aja. Terus sadar mesti lu bekong gelas gede teh nih. Rokok geus Krakatau nih. Geledak. Nah ini berupaya dan berusaha mengkondisikan, meminimalisir hawa nafsu yang berkaitan dengan yang selain Allah. Wal kadzibina al ghaidha wal 'afina 'anil nas. Mau memberikan maaf kepada sesama. Abong-abong geus dendam geus keuheul, bikin kadikeul teh geus bisa ngomong teh ari. Boro-boro rek ngahampuran ngalikeun beungeut teh sanggup aing mah nangis aing. Wah. Aya urang diajar dikir model kitu. Aduh, kurang diteke sekalian. Walaupun kita harus mempersiapkan stok maaf dalam diri kita. Sebelum orang itu datang minta maaf sama kita sudah memberikan atau memaafkan orang tersebut. Dipinta nggak dipinta, dia sadar nggak sadar dia punya dosa sama kita, maafkanlah kesalahannya. Mata kudu asih ka jalma anu bikang ewa ka hese babari. Hese mun tadi keureuh mah. Hese babari. Hese mun tadi keureuh mah. Lamun dikeureuh kira-kira hese babari. Enggak hese. Da ngeureuyeuna daek-daek teh. Bakat tinggal keuheul dendam teh.
wah siapa yang di Cirian lewat mana siapa balik. Wah, gitu. Walafina ninas. Kudu jumbar hate kabatkeun. Mau memaafkan kesalahan orang lain. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah sangat menyukai orang yang selalu berbuat baik. Jadi kuncinya orang di hadapan Allah yang disukai atas kebaikannya adalah orang yang punya kriteria takwa secara dohir. Kriteria takwa secara dohir alladzina yunfikuna bis-sarai wad-dharai wa kadhibina al-ghaidha wal 'afina 'anil nas. Nah, itu secara dohir. Secara batinnya ya. Secara batinnya adalah di ayat berikutnya walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakarallah. Ketika dia berbuat salah, berbuat kerusakan atau berbuat dosa, berbuat zalim, dalam dirinya ada kretek rasa ingat kepada Allah. Ya Allah, orang kedolim dosa kasih ada Allah. Tah, aya kitu tah, aya rasa bersalah dalam diri itu. Punya rasa dia berbuat dosa, punya rasa dia berbuat salah, punya rasa aku dalam diri dia ahli maksiat. Itu langsung dia ingat kepada Allah. Lalu dia mohon ampun kepada Allah atas dosa-dosa yang dia lakukan. Wa yaghfir lakum dzunubakum, maka Allah akan memberikan pengampunan dari dosa-dosa yang dia lakukan. Karena yang hanya bisa memberikan pengampunan atas dosanya itu hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Oh. Nah, itu yang secara batin. Jadi ciri orang yang bertakwa zahirnya adalah fissarai wa dharrai wal kadhibin al ghaidha wal 'afina 'anil nas. Lalu ciri kriteria orang yang bertakwa secara batin itu yang dimunajatkan oleh Syekh Abdul Qadir di bait yang pertama. Ketika dia punya salah, berbuat kesalahan, berbuat kerusakan, berbuat dosa, ahli maksiat, diaku. Ingat kepada Allah, diaku, mohon ampun kepada Allah, dan dia mengakui, menyadari dengan kesadaran dalam dirinya, dengan keimanannya bahwa hanya Allah lah yang akan bisa memberikan pengampunan atas dosa yang dia lakukan. Tuh. Nah, ini salah satu dari sekian banyak metode untuk persiapan muraqabah. Jadi sebelum masuk Idul Kurban di bulan Dzulhijjah nanti, nah, dari sekarang kita muhasabah dalam diri, mana nih kira-kira hawa nafsu kita apakah udah sinkron kayak ruh dengan akal. Kalau ruh itu ketika ada sesuatu yang zalim, yang pertama kali nolak dia. Akal tuh yang komennya, yang nolak ruhnya. Contoh, pulang sholat Jumat selesai, begitu mau pakai sendal, bidi new era nih, yang terbaru lagi. Padahal salah orang gigir, nah pakai weno eta. Itu yang pertama kali nolak ruh, akalnya komen, itu bukan hak kita. Itu punya orang. Sekarang gimana kalau yang punya sendal itu kamu, terus sendal itu diambil sama orang, bagaimana rasanya misalnya? Nah, sok komen kan karar itu tanu bagur-bagur itu tuh akal. Anu ngarasa dosana, ngarasa salahna, ngarasa tenyamana ketika berbuat dolim, itu adalah reaksi ruh. Gitu. Bisi hayang apal ya. Sok ya sinkron tuh. Mudah-mudahan itu adalah salah satu referensi buat kita. Apalagi dalam urusan pekerjaan, kita dipercayai oleh bos, pegang perusahaan. Ketika audit, ada data yang kira-kira di data nggak bakal ketahuan sama owner. Jangankan owner, teman sebelah aja nggak bakal tahu karena urusan angka yang tahu cuman saya misalnya. Bisa dirubah dikit, set. Wah ini kembali kita bisa belok ke saya dulu nih, ke kita, ke anggaran pribadi. Ya. Itu yang pertama kali bereaksi nggak enak, nggak nyaman, takut segala macam. Itu reaksi ruh. Ruh tuh udah gelisah. Gimana ya? Yang komen akal. Iya sih sekarang nggak ketahuan. Kalau suatu saat ada audit,
ketahuan gimana? Wah penjara nih urusan aja gitu-gitu tuh. Larangan kepada kezaliman itu komentar akal. Tapi kalau ajakan yang kira-kira bikin enak, ya, kira-kira bikin enak kata nafsu nggak itu mau asal itu masalah nafsu. Kapan lagi bisa ganti mobil, nambah mobil? Dari kaya jadi Fortuner kan lumayan ini. Dengan angka sekian. Itu bahasa siapa tuh? Wah nafsu dan netizen teh ya. Yang gak nyaman, yang gak enak, yang gelisah siapa? Ruh. Belingsatan. Karena memang ruh itu hakikatnya fitrah dan marifat kepada Allah. Ketika ada kezaliman, fahisatan au dolamu, fahisah au dolamu, kerusakan, kedoliman, dosa, kemaksiatan, dia langsung koneknya tuh kepada